Hepsinizi selamnêêrım, sevgili dostlar. Hepsiniz hoş geldiniz bizim masamıza. Forumdan sora global krizisi, biz insanız, biz isteeriz yaşamaa. Bän isteerim hepsini kutlamaa, hepsini sölemää saa ol, kim katıldı. Da bizimnän barabar bütün avşam 11 saat içindä baktı bu canlı yayını. İnsannar paylaştı kendi candan, aalardılar, onnar sorardı: "Neçin biz ölä yaşêêrız?" Toplumda aaçlık, fukarelik, insansızlık, insannarın davranışları biri-birinä. Neçin biz bölä varınca yaşayalım? Neçin biz bunu diiştirmeeriz? Biz bu soruşları lääzım karar verelim da diiştirelim bizim yaşamamızı. Her insan diişsin. Hepsicii lääzım toplansın. Dün bütün dünnenin insannarı pek acı içindä çok işlär annattı. Lafettik biz çok gözäl işleri annattık sizä, naşey olêr bütün dünnedä. İsteerim sizä sölemää, ani bu forum oldu sadecä sizä, sizin hatırınızlan, sevgili dostlar. Siz o forumu baktıysanız, bakmadıysanız, yalvarêrım sizä, bakın. Bunu gördüktän sora siz annayacenız, ani sizin yaşamanız olmayacek eskisi gibi. Dünkü spikerlär pek büük iş yaptı. İsteerim sizä, arkadaşlar, soru sormaa, angısını hep, her kerä sorêr insannar. Neçin siz bizimnän barabarsınız, yaradıcı toplumun içindeysiniz? Большое спасибо. Очень приятно быть здесь со всеми вами сегодня. Снова на следующий день после форума. Hepsinä saa olasınız. Bän pek sevinerim, ani bän bu foruma geldim. Bilersiniz mi, dün bän canlı yayında 11 saat içindä, birkaç ayın içindä biz bunu hazırladık. Bu iş pek zordu. Bir sürü volontörlan barabar biz katlandık da katıldık bu forumu yapmaa deyni. Bän bu videoları bakarkan pek zor bana geldi. Bu dooru. Ama bu videoları biz görmeliyiz. Videolar çok acı. Biz lääzım annayalım, ani bölä insannar yaşêêr gün-gündän. Da biz lääzım görelim, naşey olêr insannarlan. Nicä kaçkın insannar yaşêêr. Bän pek isteerim sizinnän şindi paylaşmaa bir istoriyalan. Dün avşam nicä bitti forum, bän geldim evä, bän gördüm kapının önündä benim oolum yazdı bana: "Bän seni pek beenerim, anam." Da bän annadım, ani bän gözäl iş yaptım. Da bän isteerim annamaa, ani herbir uşak, açan bakêr bu kaçkın insannara, o uşaklara, açan görer o insannarı, nicä onnar çekerlär bu yaşamakta klimat katastrofalarını, onnarın gözlerinä bakarak bän isteerim bilmää dooruyu. Da bän var nicä bu dooruları annadayım da yapayım bu yaşamayı taa islää. Bän düşünerim, ani bizi motive eder bu insannar, angıları yardım eder. Biz lääzım gidelim ileri. Biz bileriz, ani yaradıcı toplum herbir uşaan evi olacek. Hepsimiz biz bileriz, yaradıcı toplumda biz pek faydalanacez. Herbir insan biler, ani bu dooru yaşamak da biz getirecez orayı çok fayda. Herbir insan annadêr da annêêr, nicä bizim yaşamamız bütün dünnä kara deliklär içinä girer. Biz bunu bileriz. Bu konferenţiyaya baktıktan sora bän annadım bir sürü fakt. Gördüm, naşey olêr 12 bin yılın içindä bu ţikl nicä diiştirer yıl-yıldan, ne kadar katastrofa olêr da bütün dünneyi mafeder. Bizdä var karar. O kadar kolay bir karar var. Biz sadecä lääzım kuralım yaradıcı toplumunu da biz bileriz, ani bu olacek pek faydalı herbir insana. Da bän isteerim sizä sölemää, ani bu bizi motive eder her gün. Bu bizim küçücük bir şansımız kurmaa yaradıcı toplumumuzu da iletmää bu haberleri herbir insana. Biz lääzım bu situaţiyayı diiştirelim da var nicä paylaşalım herbir insannan. Bu beni her gün motive eder. Dünkü forum gibi. Saa olun, Olga. Bu pek gözäl bir şey siz sölediniz. Siz bakêrsınız kendi tarafınızdan, kendi noktanızdan. Biz göreriz, nicä insannar zor içindä yaşêêr, fukaaralık içindä yaşêêr, aaçlık içindä, ani onnarın yok paraları ödemää kendi uşaklarının okullarını, onnarın yok işleri. Bir sürü soru bän dä kablettim insandan. Nicä biz var nicä motive edelim biri-birimizi. Da bän söleerim, dooru sölemää, ani o kadar doydum yalannara, ani bilmeerim nicä annatmaa. Açan bän gelerim lafkaya da alêrım nesä mal, bän görerim, lääzım onu kontrol edeyim. İçindän, dışından, dooru mu, yannış mı, faydalı mı, faydasız mı, islää mi, prost mu, bän annêêrım. Lääzım bän bunnarı düşüneyim. Neçin bän bölä acı çekerim? Sora görerim, ani bir sürü insan hep bölä acı çeker. Da bän annêêrım, ani hamilä insannar da işleer. Bän annêêrım, ani 12 saat içindä insannar ayakta kalêr. Açan bän giderim doktora, bän görerim, ani o beni taa da pek korkudêr. Ani, çünkü bän giderim uşaamnan. Benim kızım oldu 1 yaşında da bu halis ölä olêr. Biz göreriz, ani doktor bir şey sölediynän biz kaçêrız da alêrız ilaç. Ama bän yok nicä kontrol edeyim, dooru mu söleer bana o doktorlar, osa diil mi dooru. Biz annêêrız, ani bizim saalıımızı dokunduktan sora biz detektiv olarak hepsini lääzım kontrol edelim. Bu dooru mu yaşamak? Her erdä yalan, her erdä yalan. Bu hepsiciini dürter. Saalıımızı dürter, lafkada imeemizi dürter. O kadar bıktık biz buna. Bän sanêrım, ani hepsicii bıktı. Siz gözlerinizi açınız da göreceniz, naşı bunun altında olêr. Naşı herbir malın içindä bulunêr. Göreceniz, bu sincirdän geçtincä annayacenız, ne kadar zor. Ani uşaklar da giderlär işä. Şindiki zamanda biz göreriz, ani hayvannarı da yok etmää savaşêrlar. Biz yok ederiz evimizi, saalıımızı hem bizim yaşamamızı. Profesional olarak bän biznes konsultanım da bän universitettä üürendim çok enteresan işlär. Bän bencä bunu yaşamamda kullanayım. Birkaç yılın içindä bän annadım, ani zenginneri gösterer taa zengin. Dostlar, bän görerim, ani biz zenginneri taa da zengin yapêrız. Biz var nicä, biz var nicä gözäl isim koyalım, biz var nicä gözäl işlär yapalım, ama biz göreriz, ani hepsicii oldu, olêr zenginnär için. Vakıt geldi onun için ödemää. Dün biz annadık, ani bizi var nicä yok etsin ya yadernıy cenk, ya da yadernıy apokalipsis, ya da klimatın apokalipsisi. Hep o kadar herbir durumda biz ölecez. Halis biz ölecez, ama biz isteeriz islää yaşamaa. Da bän annêêrım, ani hepsi isteer, da hepsinin lääzım motivaţiyası olsun bir araya gelmää da üürenmää dooruyu. O kadar kolay. Bu benim bakışım. Dostlar, siz bundan sora naşı neylän paylaştınız. Bän şindi isteerim sizä bir video göstermää dünkü forumdan. Bän sanêrım, ani hepsi insannar onu bakamadı o geç vakıtta. Ama hepsimiz bakalım o video da annadacek o video naşı biz isteeriz sölemää. Zaman hayır olsun. Bu insanın bitki cengi şindän sora gider. Bizim В нём нет ни грамма чести и справедливости. Bizim duşman pek kızgın. O durêr bizä karşı pek kızgın. Bakmadan ne karıları, ne uşakları. Da bu bizim duşmanımız, bu klimat. İnsanın bitki cengi şindän sora geler. Duşman öldürer hepsicini kendi yolunda. Da bu, da onu, bu sadecä ilk onun düşmeleri bizä. O yapmayacek uslu annaşmaları. Ona diil lääzım vakıt annaşmalara deyni. Da onda bitmeyecek raketalar. Herbir eni atakaylan o olêr taa kaavi. Ne biz var nicä koyalım ona karşı? Var nicä mi biz bu cenktä tarayalım? Koyarsaydık planeta mobilizaţiyasına, biz öldüreriz biri-birimizi. Bizdä var sadecä iki variant. Ki olmasın klimat apokalipsisi. İlk. O en zor variant. Bu kurmaa yaradıcılık cümnesini. İkinci variant. Bu oturmaa da bişey yapmamaa. Sadecä beklemää. Açan bizim tirannar öldüreceklär bizi yader cenkindä. Söläyin. Ne lääzım olsun? Ani biz, insannar, lääzım annayalım. Ani yaradıcılık cümnesi. Bu tek çıkış. Da çekedelim yapmaa hem onu kurmaa. Tüketici formatında her gün, açan biz bişey yapmêêrız, getireriz ona, ani öler insannar. Her gün aktiv haberlärseydik yaradıcılık cümnesi, biz kurtaracez insannarın yaşamalarını. Bütün insannıın yaşamalarını. Da onun için lääzım ayıralım dooruluk hem nesä dä yapalım, herbir insan nesä yapsın. İsteerim çok teşekkür etmää o kahramannara, angıları brakmêêrlar zor vakıtta da vererlär kendi elini yardım için. Bakmadan bişeyä. Bu diil sadecä forum. Bu nesä dä taa çok. Biz toplandık burada efirdä, işideriz biri-birimizi. Bu nesä dä taa çok. Büünkü gün bu pek önemli. Neçinki büünkü oluş bu koyêr bizim gelecämizä. Biz var nicä koruyalım bu planetayı, bizim evimizi. Biz var nicä koruyalım biri-birimizi. Biz, dostlar, var nicä koruyalım diil sade biri-birimizi, Ama bizim insannarı da. Ama ţivilizaţiyamızı da. Bu pek önemliydi oluş. Событиялар, da biz isteeriz hepsinä sormaa, neçin siz yaradıcı toplumun içindesiniz? Bän isteerim sölemää, ani 2004-cü yılda pek uzun zaman geçti. Tutarsınız mı aklında, ani Taylandda pek büük kötü bir katastrofa oldu. Açan bir sürü insan klimatın katastrofasının üzündän büük kötülüklär yaşadı. Ama biz bunu hiç işitmedik. O vakıtlar hiç bir kerä işitmedik, naşey oldu halis Taylandda. O vakıtlar bän işlärdim turistik erlerdä, biz gördük, işittik bir sürü istoriya. Bilärdik o istoriyaları sade o insannarın adından, angıları Taylandda tatilä gittilär. Da onnar annattılar, nicä onnar kaybettilär kendi yaşamalarını, kendi uşaklarını hem dä kendi aylelerini. Onnar nicä Kreçuna gittilär da kaybettilär, binnärcä kişi kayboldu. O zaman bän annadım, ani 2004-cü yılında ne kadar kötü bu duşman, klimat duşmanı. Biz annêêrız, ani o açan geler, bizim yok hiç gücümüz, naşeysa onu durgutmaa deyni. Bän annadım, pek derindän annardım, ani bu diil lääzımdı olsun. Ama biraz sora, açan bän gördüm, ani insannar hiç, kimsey onnarı sölemedi, ani tsunami olacek. A bän annadım, ani bu pek zor hem dä prost iş. Biz vardı nicä o zaman bir sürü kişi kurtaralım. Dekabrda biz gördük Kentukidä naşey oldu. Orada taa da büük katastrofalar oldu. Şindi biz gördük, nicä bir koca kasaba yok oldu er üzündän. Bän şindi pek islää annêêrım, ani hepsicii biz lääzım var nicä görelim bunu gözümüzlän, ama hiçbir kerä biz bilmeeriz, ne zaman bizimnän bu işlär olacek. O için bizim intereslerimiz büün lääzım toplu olsun, bir araya gelelim dä annayalım, ne kadar zor hem dä ne kadar kötü işlär olêr doamızda, katastrofalar. Ve ne kadar önemli, ani biz lääzım toplanalım, bir araya gelelim dä potenţialımızı kurarak, kullanarak bir şeylär karar verelim. Bän büün görerim, ani bütün dünnedä bir şeylär olêr, bu kadar çok para harcanêr, bir sürü insan biri-birlerini öldürer. O kadar kötülük içindä, kinlik içindä bizim topluluumuz. Biz annêêrız, ani, bän annêêrım, ani biz bunu diiştirmezsäk, bizim şansımız diiştirmää bu klimat krizisini. Biz göreriz, ani bizim şansımız pek küçük. Birkaç yıl geeri topluluk ALLATRA annattı bizä klimatın krizisini, angısı geler. Bän onu okudum. ALLATRA hakkında da gördüm bir sürü fakt. O zamannar benim için bunnar hepsicii eniydi da pek büük şok getirdi bana. Sora nicä bu klimat katastrofaları geler herbir ülkeyä, da nicä o insannar kendilerini götürer. Kaniballar ortaya çıkêr, şiddetlär ortaya çıkêr. İnformaţiya onun için, nicä bu katastrofalar gün-gündän çoyalêr, biz göreriz, her gün insannar zorluk içindä kalêr o katastrofaların üzündän. Nicä bän taa biraz şindi söledim, 2004-cü yılda olduu gibi. Bugünkü gündä her afta bölä sobıtiyalar olêr ve biz göreriz, ani bu pek ahmakça hem dä pek prost, ani biz sessiz kalêrız da bişeycik yapmêêrız. Bän isteerim kendi uşaklarım için, hepsicii uşaklar için, bütün dünnä için açılsın, bizim geleceemiz açık olsun. Da klimatın katastrofasının beterinä biz kaybetmeyelim canımızı. Bän istämeerim, ani bizim Bizim topluluumuz kaybolsun bizim elimizlän. Можем изменить ситуацию. Вот поэтому я и действую. И я верю, что чем больше мы будем распространять информацию... Bän inanêrım, ani biz bu informaţiya toplayıp hepsicinä iletecez. Тем больше будут расти наши шансы. Потому что только... Sadece toplandıktan sora biz göreriz, ani biz var nicä bu vakıtlarda ayakta kalalım. Da sadece ayakta kalmayalım, ama bütün bizim geleceemizi açalım, gözäl yapalım. Biz şindi annêêrız, ani biz sadece yaşamaa istämeeriz. Biz isteeriz yaşamaa nicä insannar. O için bän şindi pek islää, pek hepsicini çaarêrım, davet ederim, ani bizä katılın. O vakıttan sora nicä biz kurduk yaradıcı toplumu, bän annadım, ani bir sürü kişi bizim yanımızda da bizä lääzım herbiriniz siz. Herbirinin aklı, neredä, angı, sizin kalbiniz, sizin elleriniz, siz lääzımsınız bizä. Angıları bizä pek yardım eder. Bän sizinnän kayılım, bu pek ii fikir. Nesä dä gider diil dooru bizim dünnedä. Politiklär herkerä naşey söleerlär, ama hepsini yapmêêrlar. Örnek, ne biz var nicä yapalım, söleer insannar. Çoyu söleer, onnar, ani onnar istämeerlär hiç olsun uşakları, istämeerlär onnarın uşakları. O zaman neçin ölä olêr, ölä nicä lääzım olsun? Açan biz insannar vereriz pek çok vergileri, çoyu insannar yapêrlar, vererlär yardım paraylan. Da açan biz çekettik bunda bakmaa nicä bu işlär. Потому что никто даже не пытается их решить. Потому что это очень выгодно иметь их. Потому что это Ne, çünkü bu bürokratik sisteması. Da onnar kazanêrlar bu problemanın peydalanmasında. Da biz söleeriz, nicä insannar. Большая часть народа. Но оказывается, что вся Ama olêr ölä, ani bütün sistema işleer ölä, ani kimsey istämeer çözmää bu problemayı. Da herbir insan sayêr kendisini korkunçsuz. Da te yaradıcılık cümnesi nasaat eder başka yaşamayı. İdeya o kadar eni, ani ilk bakıştan insannar söleerlär, ne isteersin sölemää, da biz söleeriz. Bana kendimä lääzım oldu vakıt ki okumaa, üürenmää. Ama sora başladım taa sık okumaa da annamaa. Eer biz kurduysaydık bölä devlet, angısının temeli tüketici, o zaman, ani, o zaman pek az insan, angısında var milliard, ama var taa çok insan, angıları prost yaşêêrlar. Da biz tuturarsak bu sistemayı, o zaman neçin bizä diiştirmemää niyeti? Büün bizdä yok niyet. Büünkü cümnenin ne niyeti? Zenginnetmää bir-iki kişiyi, almaa kredit eni evä ya da yapmaa büük düünü. И вместо этого, например, в чём смысл всего этого карнавала лицемерия, который мы называем жизнью, верно? Bu diil yaşamak. Biz sadece da herbirimiz bunu duyêr. Yaradıcılık cümnesi verer bizä annamak, ne bizä etişmeer, ne biz var nicä kuralım halizdän. Bana yaradıcılık cümnesi getirer ona, ani biz ii yaşayacez, da insannar düşüneceklär, ki onnarın olsun uşakları, могу себе этого позволить, или Nesoy bän götürecäm kendi yaşamamı, bendä varkana uşak. Zerä bu problema. Neçin insan istämeer olsun uşakları, zerä bu paalı. Açan biz çekettik bunu annamaa, sansın bu yapıldı halizdän. İnsannar, angıları çalışêrlar sistemada, onnar yapamêêrlar bişey. Sistema işleer sade bir-iki insanın, insana. Eşil energetika. İnsan alêr kredit kullanmaa bu tehnologiyaları, angıları bizä lääzım. Ama kimä lääzım o? Sadecä banklara, angıları verer buna finans. Da. Da hepsi bu kırılarsaydı, banklar, angıları verdilär para, hep bu kadar olacek gelirleri. Dostlar, bizdä yok o kadar çok vakıt nesoy da diiştirmää deyni. Da açan biz nesoy da yapêrız, nicä biz dün yaptık. Herbiri bizdän koyêr bir küçücük kıpım bu işä. Ama bütündän, herliim BBC sölärseydi zagovor teoriyası için, bän teklif ederim insannarı okumaa BBC-yi, da sora görmää konferenţiyada, kabletmää kendinä deyni karar. Ne lääzım taa çok sizä? Zerä bän inanêrım, ani siz gördüünüz dooruluu, isteyeceniz bunu annamaa. Bu var benim motivaţiyam, ki pay almaa burada, ki etiştirmää insannara dooruluu, ki insannar onu işitsinnär. Bän hodullanêrım olmaa sizinnän bilä burada. Saa ol, dostlar. Bölä saa olun, dostlarımız. Pek meraklı pay almaa sizinnän burada. Bän isteerim, ki yaradıcılık cümlesi gelsin. Bän oturdum, sesledim. Da siz ii nışannadınız. Bän duyêrım, ani biz kolvereriz o kıpımı danışmaa deyni hepsinä deyni. Annêêrım, ani planetada 99 kişi annêêr, ani nesoy da diil ölä. Onnar inanmêêrlar kendilerinä, o kuvedä, angıları onnarda var. Ne biz şindi yapêrız? 2 yıl geeri bän kimseni sizdän bilmäzdim. Biz isteeriz, ki olsun diişilmeklär, diil sade kendimizä, ani hepsi insannara deyni. Onun için bän bu soruşu açıklayacam. Zerä bir kıpımda koyêrız kendinä soruş, neçin bunu yapêrsın? Zerä bendä var çok işlär, angılarını lääzım yapmaa. Bakmaa anamı, kardaşlarımı, ödemää vergileri. Bendä var pek çok iş, karım var, uşaklarım, angılarına bän lääzımım. Neçin bän çok esaba alêrım bu konferenţiyayı? Ki vermää flayerleri. Halizdän bu pek önemli bana deyni. 91-ci yıldan, açan bän küçüktüm, 2000-ci yıladan, açan dünnedä yoktu bendä bişey, oyun, zenginnik. 2000-ci, 2020-ci yıllardan da bişey diişilmedi. Kimsey bir diişmedi dünnedä, angısında bän yaşardım, angısında bän büün yaşêêrım. Siz isteersiniz diişilmekleri. Da savaşêrsın türlü kurumnarlan, savaşêrsın yapmaa nesoy da iilik, dikmää fidannarı. Ya da kimsey aşırıda bulunêr. Каждый в стране вынужден пройти от 5 до 15 миль, чтобы получить хоть каплю воды. Или оказываешься в зоне боевых действий. Ya da bulunêrsın cenk içindä. Zerä sän halizdän annêêrsın, ani sän yapêrsın, ki kimsey zenginnesin deyni. Onun için bana deyni pek önemli. Bän var nicä bir saat harcayım ki annadayım, ne biz yapêrız, neçin bän pay alêrım burada. Ama bän isteerim. İsteerim sölemää bir işi. Daa dün söledik Bibliyadan bir sıracıı. Теперь давайте уберём, скажем так, из контекста религиозных таких загадок, но, скажем, söleyecez. Eer siz annarsaydınız da bilärsiniz, nicä dooru yapmaa, ama gitmeersiniz yaradıcılık cümlesi için kimseyä sölämeersiniz. Açan yatêrsınız uyumaa gecä, ne duydunuz, da sölämeersiniz, ne duydunuz. Da ki hepsicii, kim siireder bu programayı, isteerim vereyim bir nasaat. Eer siz inanmêêrsınız kendiniz için, yaradıcılık cümle için sölämeersiniz, yapınız bir küçük eksperiment, yazınız. Da bakın gelän günä. Da siz bunu yapmadınız. Da ozaman siz annayacenız, ani halizdän, nicä bän söledim, halizdän sansın ölä lääzım olsun. Duyacenız, ani geldi kuvediniz. Ani te ne bän duyêrım benim kalbimdä. Açan isteerim lafetmää insannarlan. Потому что это приводит меня вообще в негодование. Это в корне неправильное определение слова. Вы придумали вот термин такой, да, отрицатель климата. И он служит единственной цели. Если заявить просто, что если вы не верите в антропогенные факторы, siz inanmazsaydınız klimatın diişilmesinä, ozaman siz diil dooru işleri yapêrsınız. Bu te nicä giidirerlär bizä maskaları, koyêrlar bizä zımba. Почему мы заканчиваем тем, что сомневаемся в нашем альтруистическом потенциале, который у нас был в детстве? Bu kurulmuş mehanizmalardan herbir burada bulunan, da bän isteerim sölemää, var nicä bir saat vereyim kendi duygularımı. Da isteerim sölemää taa bir iş. Olacek ileri dooru taa kötü. Dünnedä gider cenk, angısını göstermeerlär televizorlarda. Bän dua ederim hepsi insannar için. Da gelmesin sıra bakmaa insannarın gözlerinä, angılarında yok su, angıları lääzım yaşasınnar. Vererim laf Alekseyä, onda var nesä dä meraklı bizä sölemää deyni, neçin o pay alêr bunda. Çok saa ol sizä. Çok saa ol sizä. Вы переступаете через внутреннее вот такое вот сопротивление и продолжаете делать это. Siz ilerledersiniz yapmaa bunu bizim uşaklara deyni. Saa olasınız, Ceyson. Sizä dä, hepsinizä saa olun, dostlar. Pek çok işlär sölendi. Ne için biz hepsimiz kurduk bu kurumu? Bilersiniz mi, bir sürü iş var. Bän isteerim sölemää, ani bir sürü yalan var, manipulyaţiya var. Bütün toplumun içindä sadecä birkaç kişi, angıları görer bunda fayda. Bunnar sadecä simptom tüketici formatının içindä. Da biz annêêrız, ani biz duuduk bölä bir yaşamakta. Bän isteerim sölemää, ani saatlarca var nicä lafedeyim bu konu hakkında. Da bu temayı, angısını siz üürendiniz bu forum için, bu konferenţiya hem dä önceki konferenţiyası gösterdi bizä, ani bütün olaylar naşı bu format içindä açıkladı. Bunnar hepsicii yok nicä olsun dooru. Biz sizä hepsinä gösterdik kötülüü, kinlii, Annadêrız sizä hepsini, göstereriz sizä, da sadecä bu için bän katıldım bu gözäl topluluma, yaradıcı toplumuma. 50% insan bütün dünnedä sölämeyeceklär, ani biz isteeriz başka türlü yaşamaa. A yaradıcı toplumun içindä biz bileriz, ani bizim işimiz taa bitkiyä kadar yapılmadı. Da bu iş için biz katılêrız da yapêrız hepsini, naşı biz yapêrız. Da bundan hariç, bu informaţiyayı göstermää deyni, angılarını biz söledik sizä, bütün bu olayların içindä global krizisi, bu pek önemli. Pek önemli annatmaa bu informaţiyayı, bu haberleri. Çünkü, bilersiniz mi, biz söledik bunu çok-çok kerä bu konferenţiyaların içindä. Biz sınaştık, bizi üürettilär bütün yükü vermää başkasına. Biz bu duyguları kendimiz duyêrız. Bölä söleerlär, bilersiniz mi? Bän yapmayacam bişey, başkası benim erimä bişeylär yapsın. Bir sürü paralar harcanêr organizaţiyaların içindä. Da biz annêêrız, ani bu ipek diil, bän annêêrım, ani bän kendim hiçbir şey yapamêêrım. Da bu maskarad büünkü gündä hep devam eder. Nicä söledi Kristian, hiç kimseyä güvenmeyin, çünkü insanın yaşaması, o şimdilik taa o kadar büük paalı diil insannar için. Biz yok nicä olalım etiketka. Biz bilmeeriz, nasıl olêr bizim saalıımızlan. Biz bilmeeriz, nicä kurtarmaa kendi uşaamızı. Bu tüketici format içindä nicä yoldan çıkmaa bilmeeriz. Da en önemli iş bu informaţiya, bu haberleri haberlemää hepsi insannarı. Biz gördük, ani var nicä biz bunnarı annadalım hepsinä. BBC bizä gösterecek bizi, ilan edecek bizi. Bütün medialar gösterecek bizi, yaradıcı toplumu annadacek. Ama hep o kadar biz göreriz, ani biz lääzım kendimiz annadalım. Biz lääzım media gibi, media erinä olalım. O iş için, hepsicii arkadaşlar, bän sizä teklif ederim. Gelin dä yapalım bu işi. Gelin bütün haberleri annadalım herbir insana. Nicä siz sanêrsınız, ne için biz bu informaţiyayı annadêrız sizä? Neçin biz pek hızlı yapmaa savaşêrız bunnarı? Annatmaa savaşêrız hepsi insannara, kim bizi bakêr. Ne için, nedän biz bunu şindi yapmarsak, biz sanarsak, ani başkası bizim erimizä yaparsak, biz göreriz, ani bu başka olmayacek. Saa olasınız. Saa ol, çocuklar, pek önemli pay almaa bu haberlärlän. İsteerim sölemää, açan biz hazırlandık bizim foruma, konferenţiya, global krizisi, bän isteerim pay almaa bir istoriyaylan. Açan dekabri ayında tornado geldi Kentukiya, biz alardık insannardan intervyu da onnar sölärdilär: biz diildik hazırdık. Biz bilmezdik, ani bu olacek. Da bir kıpımda hepsi kaybeldi. O kadar pek çok insan öldü. Bän tutêrım aklımda, nesoy biz hazırlanardık karşı gelmää insannarlan Ukrainadan, ne olêr Buçada. Biz burada annadêrız bu haberlär için. Biz var nicä kabledelim sıcak vannayı. Siz bilersiniz, ne için bän söleerim. Eer biz bulunarak, bakmadan neredä biz bulunêrız, haberlemää insannarı. Da biz gördük, ani klimat diişiler, bu olêr ţikl gibi. Siz haberlenmeyeceniz. Nesoy da bişey olarsaydı, yok nereyi gitmää da yok ölä izmetlär, ani sizi kurtaracek. Da şindi var kana bizdä bölä kolaylık, şans. Biz lääzım bu haberleri daadalım, ki biz kurtaralım insannarın yaşamalarını. Biz bilmeeriz, ne olacek Da kimsecii olmayacek korkunçsuz. Bizdä olacek kolaylık kurmaa tek global slujbasını. Onnar var nicä baksınnar o olayları, angıları var nicä olsunnar. Herliim biz verärseydik bu haberleri insan arasında, taa çok insan var nicä kurtarmaa. Da sadecä insannarın yaşaması baalı herbir insandan. Bakınız yaradıcılık cümnesi için, üürenin bu haberleri da bu önemli haber, angısı kurtaracek sizin yaşamanızı. Pay olun bu haberlerlän başka insannarlan. Sän bunu bilärseydin, sän yok nicä susasın da bişey yapmayasın. Sän lääzım pay olasın bu haberlerlän. Da var kana eni ideyaların, ne var nicä yapmaa. Beki var başka sposoblar, ki diişilsin bu durum. Da bilmeersin, ne zaman gelecek bu kapı. Ne zaman biz var nicä olalım kaçak insannar. Her saat, her sekunda biz lääzım pay olalım bu haberlerlän, ani var bölä kararlar çözmää deyni. Saa olasınız, Olga, Aleks, Aleksey. Bän pek kısa isteerim sizä annatmaa, sizinnän paylaşmaa, naşı benim kalbimdä var. Sevgili dostlar, bän o ayledän, amerikan aylesindän da bölä işlär yok Amerikada. Biz göreriz, ani pek büük global sorunnar, kötü işlär olêr. Bän bilmeerim ölä insannarı, angıları yok nicä kabul etsinnär sekiz başlık, topluluk, yaradıcı toplumun başlıkları. Birçok kişi, angıları bana danışêr, angıları isteerlär konuşmaa, lafetmää bunu, onnar kabul etmeerlär bunu. Nicä, ne için onnar deerlär, Aleksey, siz öncedän bu kadar, bu kadar istämeersiniz üstünüzä almaa bu soruları. Eer siz yapamarsınız bu sekiz başlıından birisini, bizä danışın. Siz kim olursanız olun, biz sizä yardımcı olacez. Barabar biz bu iştä ilerleyecez. Belki siz annamêêrsınız bitkiyä kadar naşı onnar, biz sizä hepsini annadacez. O kadar çok vakıt yok, biz annêêrız, ama hep kadar biz yardımcı olacez. Açan sadecä siz isteersiniz insannara annatmaa, haberleşmää, insanın saalıını hem dä yaşamasını kurtarmak için. Bu pek kolay. Şindi Olga ne dediysä dä pek gözäl söledi. Zaman, vakıt hiç bizim tarafımızda diil. Amerikada biz yaşêêrız, bizim kontinent suylan, her taraftan suylan tutulu. Ve biz sanêrız, ani bizi hiç kimsecik dürtmeyecek. Ama bakın, ne kadar çatlaklar var bu bizim dünnämizin üstünüzdä. Bu forma bakarak siz göreceniz, naşı oldu 30 yılın içindä. Bir sürü insan, amerikalı, hepsicii yurt dışına çıktılar, gittilär. Hiçbir ülkedä, Meksikada, Kanadada, Amerikada hiçbirisi bu problemaylan hepsicii vuruldu. Global kommunikaţiyasından barabar. Bu illüziyalar hepsicii illüziyalar. Siz sanarsanız, ani Vaşingtonda, Virginiyada, Nyu-Yorkta ya da Çikagoda ya da Kaliforniyada toplanêrlar da bişey yapmêêrlar, siz lääzım annarsınız, ani hiç kimsey sizin erinizä yapmêêr. İnsannar haberleder biri-birlerinizi. Kimsecik yapmayacek sizin erinizä. Sadecä siz var nicä yaparsınız. Bu haberleri haberleyin ötää dooru herbir insana. Annadın sekiz başlık için, yaradıcı toplumun başlıklarını. Eer siz halizdän zorlanarsınız da annamarsınız, nicä annatmaa o insannara, da danışın bizä, biz sizä yardım edecez. Bu problema diil. Saa olasınız, Olga, Aleksey, ani siz başladınız bu gözäl konuşmayı. Zerä cim bıkêrsın kimär sıra, pek bıkêrsın annatmaa, prostluk için lafetmää. Da bütün yaşamanın içindä annêêrsın, ani taa islää sölemää gözäl kararlar için. Taa islää sölemää, nicä var nicä kurtararsınız yaşamayı. Saa olun hepsicinizä. Спасибо, Джейсон. Знаете, даже после предыдущих конференций я был очень-очень потрясён, в хорошем смысле, тем объёмом... Saa olasınız, Ceyson. Bän pek hayrannarın içindeyim, naşı yaptık biz bu konferenţiyada. Biz çok az işlär yaptık sanêrım, ama hep okadar bizim katılımcılar yaptılar pek büük işlär. Onnar üürenärdi, nicä insannar yaşêêr, angı problemalar var, nicä insan satılêr, pek büük işlär yaptılar. Bu aaraştırmaların içindä topladılar, çok gözäl işlär bizä ilettilär. Biz göreriz, ani herbir kuruluş yaradıcı kurulumun hakkında lääzım annatsın. Açan onnar bir sürü problema başına geldi bu aaraştırmaları toplarkan. Ama hep okadar onnar başardı. Bizä hep okadar deerlär, ani biz prost işlär yapêrız da bizi bu şok etti. Durun, durun, bir sekund. Siz naşı sanêrsınız, ani klimatın krizisini biz annadırkan bu prost mu biz söleeriz? Bütün bizim konferenţiyamız bütün krizisleri annattı, klimat krizislerini annattı. Bän açan girdim Vikipediyanın sayfalarına, baktım termini. Biz annadık, ani bütün bilim insannar bölä düşüner. Bän durguttum, dedim, durunuz, siz ne deersiniz? Bän başladım dört tanä olay aaraştırmaa. Поддельные данные, которые, если покопаться в каждом из... Biz görärsäk, ne kadar yalan içindä bilim adamnarı gösterer bizä, naşı yazêrlar bu sayfalarda. Hadi bakalım, durgudalım bu yalannarı. Ama bu var. Biz göstereriz, ani bir sürü yalan var, ölä shemalarda, ani bir sürü para harcanêr CO2 üzerinä. Biz göreriz, ani intervyu alırkan biz çok işlär yalan söleeriz. Onnar bizi, Greenpeace bizi durgutmaa savaştı, ama biz onnara annattık, ani biz isteeriz annatmaa insannara dooruyu. Analog, onnar istämeer biz sölemää Holokausttan dooruluunu. Onnar istämeer annatmaa insannara, ne kadar önemli Holokaust konusu. Onnar pek emin diil, angı kötülük içindä biz yaşêêrız. Onnar bilerlär, ani bunnar hepsi yalan. Bilerlär bu yalannarı. Da başlıı onun yok. Da o iş için onnar pek prost media oldular. Bizä yalan söleerlär Twitterdä. O kadar prostluk bizim için dä annadêrlar medialarda. Bu bir diskriminaţiya yaradıcı toplumun adına. Da bän söleerim, siz naşı söleersiniz? Ne kadar büük bir sinir yapêrsınız. Siz halis isteersiniz prostluk mu yapmaa? Biz başladık o zaman bu konuları kaldırmaa. Klimatın diişikliini annamaa. O zaman biz annadık, ani büük-büük yalannarı, angıları bir sürü para harcanêr boşuna. Uzmannarın yalannarını açtık. Uzmannarın korkutucu yalannarını gösterdik. Nicä onnar insannarı sıkıştırardı köşeyä da yalan sölettirärdi. Onnar annadardı, sanki onnarın konuları pek önemli. Bän söledim onnara. Bu bir suratsızlık, angısı lääzım hepsicii görsün. Bän dedim, ani biz lääzım gösterelim hepsi insannara, naşı siz yapêrsınız. Sıradan bir insan bölä yok nicä olsun. İnsan 12 saat iştä işlärseydi, sora evä gidärseydi, onnarın yok vakıdı kötülüklän davranmaa. Eer sizin uşaklarınız varsa, onnar lääzım bütün yaşamasını uşaklarına versin. Biz sincaplar tekerlek içindä gibi. Bizim var işimiz, uykumuz, imeemiz, yarınımız var. Da biz lääzım annadalım, görelim bütün dooruları. Bu pek gözäl bir motivaţiya, angısında bän görerim, nicä öbür insannar bizi tutêrlar. Da bän bundan sora görerim, ani biz dooru işlär yapêrız. O için önemli diil, kim bizim üstümüzä naşsa söleyecek, kim annadêr, ani bizä büük paralar ödeniler. Ko sölesinnär, naşsa istärsellär. Siz bilersiniz, ne için siz söleersiniz bunnarı. Biz çok araştırma yaptık, biz üürendik dooruları. Ani siz bizim hakkında büük işlär söleersiniz. Bu sizin amacınız. Bu sizin yaşamanız. Ama biz başka türlü yapêrız. Biz başka türlü informaţiyayı etiştireriz. Da bän bundan gurur duyêrım. Saa olasınız, dostlarım. Hepsimiz barabar biz bütün dünneyi kurtaracez. Bu pek büük laflar, ama bu dooru. Çok saa olasınız. Biz lääzım duralım dooruluk için, dooru mu? Saa olun. Да, правильно, Натали. И ещё, когда мы организовывали международные глобальные форумы, Taa biz yaparkan global forumları, nicä ilerki forum, bitki forum, tek zenginnik, angısını biz isteeriz etiştirmää insannara, bu ani yok taa paalı. Ne taa paalı, ne kadar bizim yaşamamız, sizin yaşamanız. Bu platformanın unikallıı. Yaradıcılık cümnenin unikallıı. Halizdän sölediynän, biz milionnan varız. Da çoyunu biz bilmeeriz. Ama hepsimiz işleeriz bir erdä. Çoyu dünnenin köşelerindä. Bir tek niyet için, ki kurmaa yaradıcılık cümnesini, kurmaa insanın yaşamasını. Halizdän ki korumaa insanın yaşamasını, yaradıcılık cümnesini. Da açan sizdä her kerä problema, yaşêêrsınız korkulu. Da yaradıcılık cümnesi bu sizin kararınız. Hazır model ki sizin yaşamanız diişilsin. Biz her kerä koyêrız cuvaplıı kimäseydi, ama açan biz kablederiz yaradıcılık cümnesi için haber, biz düşüneriz, ani kimsey dä yapacek bu cümneyi bizim erimizä. Biz lääzım daadalım bu haberleri. Zerä kimseycik korumayacek sizin yaşamanızı sizdän kaarä. Hepsimiz, kim pay alêrız burada, gecelärlän, aylarlan, kim aaradı faktları, kurdu bu forumu. Maasuz te o insannar, angıları aarardılar haberleri bomba altında. Ki sizä deyni haberlemää bu olayları, annatmaa deyni. Onnar yapardılar bunu, ki siz göräsiniz bu faktları. Var nicä getiräsiniz, ne var nicä yapsın insannar. Eer biz şindi bu haberleri daatmasaydık, ozaman dünnä üürenmeyecek bu faktları. Ani var hazır karar, ki kurmaa yaradıcılık cümnesini. Eer biz birleşmäseydik, bu olacek boşuna. İleri dooru olacek taa zor hem kötü. Da herbir lääzım alsın üstünä cuvaplıı da pay olsun forumlan başka dostlarınnan. Da alsınnar forumdan bir fragmenti, pay olsunnar onunnan. Açıklayın kendi istoriyalarınızı. Onnar pek önemli. Da onnar söleerlär, onun için, ani biz diiliz yalnız. Ani bizim dünneylän nesä diil ölä. Ani biz diiliz yalnız. Yaradıcılık cümnesi. Bu bizim tek kararımız. Da saygıylan hepsinä deyni söleerim. Ani te onnar, kim çok vakıt geçirdi ki hazırlamaa deyni bu forumu. Bän duyêrım kendi cuvaplıyımı ki ilerletmää bu işi, haberlemää. Bizdä hepsindä var TikTok, Instagram, Facebook, Twitter, başka YouTube kanallar. Neredä biz var nicä olalım aktiv, aktiv pay olalım bu haberlärlän, informaţiyaylan. Biz ayırêrız kendimiz. Nesoy yaşayacez. Daadalım haberleri halidän. Da annamaa. Ani içecäm bän kofe ya da içmeyecäm, pay olacam haberlärlän, olmayacam. Biz kendi küçük işlerimizlän biz vereriz bizim uşaklara şans yaşamaa, gitmää ileri. Biz bişey yapmarsaydık, biz çalêrız bizim uşakların geleceenizi, çalêrız onnarın geleceenizi, biz satêrız bizim uşakları. Çünkü onnar duyaceklar pek çok zorluk. Bana deyni bu pek ii motivaţiya. Saa olasınız, sevgili dostlar, kızlar. Siz büük katkı yaptınız burada. Bän sizinnän kabul ederim sizin laflarınızı. Da isteerim sölemää, eklemää. Ani bu yaradıcı toplumumuz, angısınnan biz şindi barabarız. Onda lääzım herkezin olsun bakış noktası. Olun dooru kendi kendiniznän. Nicä siz var nicä onu daa ii yaparsınız. Bän inanêrım, ani siz Eer siz ya da 99 proţent insannar sizin her tarafınızda üüreneceklär bunnarı. Olun biri-biriniznän doorular içindä. Biz hepsimiz islääyiz. Biz dooru yapêrız. Onnar dooru hepsini yapêrlar. Onnar annadêrlar kendi arkadaşlarına, akrabalarına. Onnar isteerlär, onnar istämeerlär prost yapmaa. 99 proţent insan bilärseydi, islää insannarı tanırsaydı, ozaman biz kocaman büük bir massa islää insannardan olunduk. Biz sadece dooru annamêêrız her kerä. Biz kabul ederiz nesä insanın kararlarını, annamadan onun bitkiyä kadar, onun ambiţiyalarını, onun isteklerini. Biz göreriz, ani bän dediimiz zaman bän her kerä bir numara olêrım. Ama bizdä lääzım ki başka türlü olsun. Biz lääzım koyalım birinci numaraya sadece bizi, beni diil, bän diil, biz olmamız lääzım. Da biz taa islää olalım lääzım biri-birimizdän. Neredä dä yaşasınız, Şveyţariya, Şveţiya, Singapur, hiç önemli diil. Amerika, Afrika, İndiya, hiç önemli diil, neredä sän yaşêêrsın, hem dä kimsin sän. Sän pek zengin dä olsan bilä, islää bir yaşamak ta yaşarsan, Yaradıcı toplumun içindä sendä olacek taa gözäl yaşamak. Sendä taa büük korkunçsuzluk olacek, suçluluk taa az olacek. Siz kendi uşaklarınızı okula brakmaa korkmayacınız. Başka ülkeyä gitmää korkmayacınız. Kendi biznesin için korkmayacınız. Hiçbir şeyi siz korkmayacınız. Korkmayacınız işinizi kaybetmää. Hiçbir şey, hiçbir zaman siz başka yaşamayacınız sorular içindä hem korkular içindä. Sizi hiç kimsey bir erdä kontrol etmeyecek. Naşı dooru, naşı yannış, hiç kimsenin umrunda olmayacek. Hepsicii insannar, herbir insan faydalanêr yaradıcı toplumunda. Bir sürü insan faydalanêr taa çok, bir sürü taa az, ama herbir insan gözäl faydalarını bulêr bizim yaradıcı toplumunda. Sonunda biz isteeriz yaşamaa taa islää, dooru mu? Eer biz kendimizi düşünmärsäk hem dä kendi uşaklarımız için, bizim uşaklarımız yoksa, bizim var senselerimiz, kimi biz pek beeneriz. Neçin biz istämeeriz gözlerimizi açmaa da annamaa, ani onnar lääzım olsun mutlu, sevinsinnär yaşamaya, olsunnar taa serbest. Herkezdä, bizdä var ölä insannar, angılar için bizim içimiz çırpınêr. Lääzım bulalım motivaţiya, ani onnarı düzeltmää yaşamasını. Sonunda sözümüz geler ona, ani biz lääzım gözäl yaşayalım, haliz yaşamayı annadêrız. Da o iş için bütün bu haberlemää yaradıcı toplumun hakkında büüder bizim yaşamamızı. Bän sölämeerim, ani biz büün söledik dä sabaa hepsi diişti. Sizin küçücük evin içindä saraylar büüyecek. Hiç kimsey bunu sölämeer. Hiç kimsey olmêêr ünnü bir gündä. Buna lääzım vakıt, biz lääzım toplayalım bir sürü insan, lääzım annadalım, haberledelim biri-birimizi. Var nicä olsun birkaç yıl, 4 yıl. Bu strukturaları yavaş-yavaş kuralım, basamak-basamak kuralım. Angısı mutlaka herbir insanı bir numara erinä koyacek. Kim o insannar? İnsannar biziz. Siz isteersiniz mi gözäl yaşamaa? Soţial, ekonomik içindä. Kalkêrsınız sabaalän, gidersiniz işä, dostlarınızlan bulunêrsınız, vraçlara gidersiniz, arabanızı açêrsınız, uşaklarınızı okuldan alêrsınız. Hepsini naşı siz yapêrsınız. Herbir basamakta insannarlan buluştuktan sora siz her erdä koyêrsınız insanın yaşamasını bir numaraya. Da siz o insanın, onun insannıını genä bir numaraya koyêrsınız. Savaşêrsınız onun yaşamasını üstlemää. Te naşı o yaradıcı toplumu. Da bizä şindi bu lääzım. Zerä biz bunu pek isteeriz. Da biz insanız. Da o soruşların önündä, naşı biz şindi büün eldä ettik klimatın diişiklikliini. Biz isteeriz sölemää, ani te ne iş için bu forumdu. Çünkü biz insanız, da biz isteeriz yaşamaa. Da bu en büük dooru. Saa olasınız hepsinä, ani bizimnän barabardınız. Можно задать вам вопрос и вам всем вопрос, ребята. Можете ли вы коротко... Kristin, var nicä mi sizä hepsinizä, arkadaşlar, soru sormaa? Birkaç cümlä, 10 cümlä yazarsınız, sölärsiniz, bizimnän paylaşarsınız. Naşı siz görersiniz bizim forumda, neçin bizim pek önemli forumumuz? Bän isteerim başlamaa. Bilersiniz mi, bu forum benim bakış açısından bütün forumdan bu en büük hem en emoţiyalı forumu. Angısı, biz bir sürü aaraştırma açtık, angılarını biz topladık çok erdän. Bu pek az bir material, naşı biz bulduk. Biz sokamadık onnarı forum içinä, çünkü vakıdımız azdı. Benim için pek önemliydi, nicä biz bu yolu geçtik. Baştan sonuna kadar. Büük opıtlar aldık. Ve biz gördük, herbir soruşu açıkladık, naşı olêr bizim planetamızda. Bän hepsicii aaraştırmaları isteerim sölemää. Tehnik uurunda hem dä uzman uurunda biz pek büük, gözäl bir açış yaptık. Başladık işlemää artık bilim adamnarlan birliktä. Da benim için bu pek büük hem dä gözäl bir işti. Bän dä isteerim devam etmää. Bu forum insannar için hem dä insannarlan kuruldu. Hiç kimsecik para kazanmêêr bu forumu yaparkan. Hiçbir çevirici bir dä para almêêr. Hiç kimsey para için burada işlämeer. Hiçbir kişi. O iş için bu dooru. Saa olasınız. Bän dä isteerim sizä hepsinizä sölemää, ani bu forum pek önemli, pek gözäl, o büük dooruları açıkladı bizä da bütün ortalık söleer bizä dooruyu. Hepsimiz bu dooruyu var nicä devam edelim dä, var nicä diiştirelim. Şindi biz göreriz, ani bu dooruluklar bütün dünnedä insannara aittir. Hepsicii var nicä görsün, işitsin. Zerä 100 dilä çevirildi bu forum. Da bän pek sevinerim, ani herbir insan bütün planetanın içindä bu informaţiyayı var nicä kabletsin. Siz bilersiniz, bu proţes, ki üürenmää deyni dooruluu, biz karşı geldik türlü faktlarlan geçän konferenţiyalarda. Ama sora adım-adım biz savaştık baalanmaa taa çok bilim adamnarlan da annatmaa onnara, ani основан в основном на финансовых схемах, которые подкреплены фальшивыми научными теориями. И когда мы докапываемся до сути, мы действительно обнаруживаем. Bu iş, faktları hepsini bulêrız. İnsannar işleerlär ii. Te bu seferdä biz zanaatlanêrız onunnan, ne isteeriz yapmaa. Da açan karşı geleriz insannarlan, angıları getirerlär aaraştırmaları politika uurunda. Onnar kısmetli, ani var ölä insannar. Не по финансовым причинам, не по политическим причинам, по человечности, по их человечности. Neçinki hepsiniz, sizin işiniz pek önemli. Da nicä biz ţivilizaţiya lääzım kabledelim karar. Da nereyi biz isteeriz koymaa paraları. Bütün, hepsi insannar da lääzım kabletsinnär kararları. Ama diil nicä büünkü dünnedä bir insan kableder kararları hepsi insannar için. Ya da bir-iki insan. Yaşarkan türlü devletlerdä. Da isteerim sölemää, ani herbir devlettä politiklär yalan söleerlär. Onnar yapmêêrlar kendi adamaklarını. Burada sizdä yok nicä olsun. Bu sizin geleceeniz. Sizin yakındaklarınız. Onnarın gelecää sizin ellerinizdä. İş gider ondan, ani siz lääzım bu forumu, ondan pay alasınız kendi soţial baalantılarında. Da biz bişey yapmasaydık, ozaman görecez, ne olacek ileri dooru. Da ozaman bu var nicä gelsin sizin evinizä. Bu diil baalı CO2-ylan ya da başka faktorlarlan. Da var nicä gelsin sizä büük bela, o daadacek evinizi. Da siz var nicä olasınız kaçak. Da ozaman siz getireceniz aklınıza, ani yaradıcı cümnedän pay alannarı sizä sölärdilär, ani sizä ne lääzımdı yapmaa. Da ki pay olmaa bu haberlän. Da sizdä ozaman yoktu vakıt. Yoktu kolaylıınız nesä dä diiştirmää. Onun için lääzım şindicik etmää, nesä dä yapmaa. Bu forumun bu önemli, ki diiştirmää bizim geleceemizi. Созданных конференцией ООН по изменению климата и прочими форумами в Шотландии. Forumnar, angıları geçiriler OON, başka kurumnarda, diiştirer sa onnarın yaşamalarını. A biz isteeriz yapmaa yaşamamızı taa ii. Bu forum yaptı insannar, angıları düşünerlär sizin için. Bu benim bakışım. Çok saa olun. Saa olasınız, arkadaşlarım. Büük saa ol. Bän içtän isteerim büük saa ol sölemää herkezä sizä, herkez, kim bizä katıldı. Hepsicii volontörlara, kim yardımcı oldu hazırlamaa bu forumu, global krizisi, biz insanız, biz isteeriz yaşamaa. Hepsicii partnörlara, kim bizä informaţiya buldu, kim paylaştı informaţiyaylan. Hepsinizä isteerim kendän sölemää saa ol, isteerim sölemää, siz hepsiniz kahramansınız. Angıları bizi taa yakın yaklaştırêr yaratıcı topluma. Da sadecä dooru onda, ani sadecä yaratıcı toplumun içindä biz var nicä bulalım. Biz bileriz, ani bu klimat büük ţikllardan geçer, o diişer, birazdan var nicä bizä dä, bizim evimizä dä gelsin o klimat katastrofaları. Yok onnarın acabaları, amaları. Şindi biz göreriz, ani tüketici formatın içindä biz yok nicä çıkalım başa bununnan, ne şindi olêr. Bu ţikl 12 bin yılın içindä ne olêr, o hiç aaraştırılmadı taa. Bizim yaratıcı toplumun içindä biz var nicä aaraştıralım da üürenelim. Var nicä insannarlan birliktä büük açıklamalar yapalım. Naşı bizim insannar var nicä yapsın da kurtarsın kendi yaşamasını hem dä yaşamalarını bütün insannıın. Hepsicinä, kim katıldı, isteerim saa ol sölemää. Hem dä bir iş söleyecäm. Yalvarêrım. Forumu seyrettiktän sora, varsa da sizin sorularınız, istärseniz bir şeylän paylaşmaa, bizä video yazın da bizä yollandırın. Var nicä bizä yollandırarsınız. info@creativesociety.com. Var nicä o soru foruma gönderärsiniz hepsini, soţial baalantılara, kendi dostlarınıza, senselerinizä, hepsinizä var nicä gönderärsiniz, yollandırarsınız da annadarsınız bizim adımıza. Bizä dä yollandırın. Biz her kerä bu platformada, siz, yaratıcı toplumun platformasında 11-dä her sabaa biz annadacez her gün. İstärseniz bizä katılmaa, buyurun. Varsa neylän paylaşmaa, buyurun, biz sizi bekleriz. Halklararası diskusiyasından barabar. Poçtamıza yazın, biz sizi kabul edecez. Pek sevinecez sizi efirdä görmää. Yaratıcı toplumun platforması o insanın topluluu, bütün insanın topluluun adına biz var nicä toplayalım, kuralım bu yaratıcı toplumumuzu ve yalvarêrım sizä. Bizä katılın. Görüşecez başka efirdä. Do you know that people stopped being silent? А ты знаешь, что люди перестали молчать? Sän bilersin, ani insannar başladı susmamaa. International discussions. Halklararası diskusiyası. Dooru orada, açan biz lafederiz kaçakların adına, o bir biznes. Var bölä panayırlar, neredä insannarı satêrlar. Dört gün biz ölümün önündä durardık. Snayperlär bizä patladardılar bizim kafamızın üstünä. Biz çözmäsäk bu soruları, ani insannarı satsınnar, sabaa sän var nicä olarsın. Bir çok insan isteer susmaa, ama hep o kadar biz isteeriz hepsicii bilsinnär dä görsünnär. 273 trillion dollar. Цикл 12 068 лет, это цикл часов. 12 bin ţikl, bir sürü problema sölener dä biz tek başına bunu yok nicä çözelim. Şükür Allaha, bizdä var yaratıcı toplumu. Biz yaşêêrız bir büük evin içindä, biz bir büük aylä. Biz lääzım Biz eer cenk edärsäk biri-birimizlän da yok edärsäk bizim evimizi, biz sokakta kalacez. Her köşedä biz işideriz, ani ekonomika olarak hiç fayda diil, kimin için bu diil faydalı. Bizim için diil mi faydalı korumaa kendi yaşamaklarını? Biz hepsimiz barabar lääzım toplayalım, bütün intellekti toplayalım, bütün uzman adamnarı toplayalım, insannarı, angıları halizdän naşsa var nicä yapsın. Bän sanêrım, ani kim katılêr bizä, onnar halis kahraman. Bu insannar artık annêêrlar, naşı bizä lääzım da lääzım biz hareket edelim. Siz isteerseniz bir parça, bizim parçamız mı olmaa? Susmayın. Davet ederiz, teklif ederiz sizi eni sezona. Bakın, siiredin bizim forumumuzu. Global krizis, biz insanız, biz isteeriz yaşamaa. Diişikliklär başlêêr sendän.